Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Mazal-aɣ dima deg tnecraḥt, ad wen-d-nettawi tiseḍsayin ara wen-ikksen lxiq, ara wen-ikksen f wulawen-nwen. Ihi, taseḍsayt n wass-agi, ssarameɣ ad wen-teɛjeb. Yenna-yak, yiwet n tmerrayt neɣ taturist d tamarikanit, tḥewwes-d ɣer da ɣer Lezzayer. Dɣa tezwar deg ṣṣeḥra. Teẓra-d akk imukan i s-iɛejben, lemmi tɛedda deg ubrid, teẓra-d sin yergazen, illa f acu ay tebɣa ad ten-tesseqsi. Txemmem akka s wacu ara ten-tesseqsi, taɛrabt n ddarǧa tin n berra ur tessin ara. Tessen tin n lfuṣḥa kan, d tin ay teɣra deg lakul. Ihi, tesseqsa-ten s taɛrabt lfuṣḥa, ur fhimen ara. Tɛawed tenna-yas ahat tamurt n Lezzayer ssnen tarumit, tafransist. Tesseqsa-ten daɣen s tefransist, ur fhimen ara. Tesseqsa-ten s tegnizit, ur fhimen ara. S talmanit, ur fhimen ara. S tespanyulit, ur fhimen ara. Dayen teddiggut imir deg-sen, truḥ teǧǧa-ten. Qqimen imir sin-nni wayar-asen ttmeslayen. Yiwen yenna-yas i wayeḍ, yenna-yas: "Ẓriḍ a gma, ayen i ssen yiwen kan wellah ar d lɛali-t. Amer nessen tura yiwet n tutlayt n berra, tilaq nsellek-itt." Yerra-yas-d wayeḍ, yenna-yas: "Berka ur sɛuggun ara." Yenna-yas: "Tameṭṭut atan telmed xemsa tutlayin ur tsellek-itt ara, kečč ad tsellkeḍ s yiwet."